Kardom. Pini kadokave Sankur Karbi do-an, nelimen Ronjit Ingti Rong Asar, West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong, Hamren Rongsopi, Amselam ahavar. Lasi neli pini kadokave Karbi do-an sitame kedamtang kesung keboi, siksak ningnak, keso ke-un-e avur akrem do-an pen ilitum chepajok unsi pini sengkan kimi nanglisi kadokave sitame methang jongjung hem hongthu along sitame hem arnam chepurep lapusonsi neli sitame akekroi ahem, arnam atum aphan an methang methang anim dhorom neli pudam un-elo, alanglitum sitame arnam amen chepurepji si neli sitame mathadunlo. Lasi neli sitame pini hem ehum pen sangtar chelang phruilo. Lasi pini ok an cho-et, alohi mulohi mate kadokave pen don rap atum pen cho-et chekak-et pen pini neli sitame laso alam ajanso kevangji ningkan kimi aphan kadokave kebi kethe aklim angphar, sarpi sarphu mate manpeng kedo kethe keding, pipo phurung do-an aphan ningkan kimi akardom pajir-iklo, kardom. Lasi neli isi kepaklangdun kangtung, arta avepin angbong sitame neli kacharli, kechokche kelele do-an sitame nanglitum nangpakengdunpo pu neli ning thelo. Lasi ilitum akar-i ahemprek kangthim kelongji aphan pura neli ese Rong Asar mate jongjung kamatha alam chot. La kalidet tahai sitame ilitum political amen, dhorom amen pen kedamtang, korte angbong, muti angbong an sitame mate achimi ok kaita neli ningje ponver asonlo chebahak. Lasi pini pen abangke ilitum kedamtang ason an abangke mangmun peman ponlonang. Methang methang kekroi arnam aphan chepurep ra ilitum akar-i ahemprek kangthim kelongji aphan pusi neli kadokave Karbi pu atum an methang methang kerim adhorom dopik pusi neli adhorom amen pu un-edetlo, nanglitum kekroi arnam amen chepurep pen ilitum akar-i hemprek longpo pu neli ning thelo kevangji aphan. Lapen ekitum aphan ekejapon manpeng kedo kethe keding atum aphan sitame ilitum aphan phurkimo along ketok longjirji aphan pura pini sengkan kimi arni pen neli ning theparpiklo. Lasi neli sitame asapso-et ese Rong Asar mate Honghari pu hisap pen neli sitame arnam asapso ledam un-e pinji neli sitame kechokche kelele nanglitum le nangpakeng ponnon, neli sitame asapso paklangdun nangtung. Arnam. Kardom. Kadokave Karbi aphan an pu kalilo, methang kekroi arnam atum aphan an. Lasi arnam ethe, arni ethe, bari the, bari-e, mate sining cho longle recho, penghu nam pengyon nam penghu yo pengyon recho, te phu kethe, phi kethe, pi mukrang, po mukrang, veriya, chirinja arnam. Ante jo lasi, ako ilitum ke dothulang angdeng, lake Arleng asar atumsi plakthek, neli pan plakthek, ako dolang, than do-an, thili do-an, mate chejong arnam, chehi arnam, thengpi arnam, thengso arnam, mate langroi arnam, langjeng arnam. Ante charchung arnam do-an, charchak arnam do-an. Ante jo lasi Karbi atum, Karbak atum. Te jo kedamtang an, kebi atum, keche atum. Te jo ilitum Karbi atum aphan, Karbak atum aphan. Ante jo korte ingpachekak, mati ingpachekak, mate Karbi ingpachekak, Karbak ingpachekak. Te jo lasi piningkan pen kevangji an, kekroi do-an arnam lasi netum arnam men tara, mun tara, men parno, mun parno, men asung, mun sung, suri pona, pharo pona, suri kali, pharo kali. Te jo netum Karbi atum, Karbak atum. Te jo nangtum kebi tekang asap do-an, phong do-an, porom do-an, puthi do-an. Nangtum kebi tekang asap ateng, porom ateng lasi asap joi nade, phong joi nade, porom joi nade, puthi joi nade. Te jo lasi Karbi atum, Karbak atum. Te jo bang arnam pen me, arni pen me. Te lasi bang pini pirthe pachethang, mindar pethang, neli pethang, niyang pethang nang. Te jo lasi bang arnam pen me, arni pen me si bang pini keplang abor, phi bor, lek abor, roi bor, so bor, su bor, ingkro bor, ingtong bor, puru bor, phanda bor, angtik bor, mitik bor, chuminu, junminu along. Te jo lasi bang pini chek buthung, chek bukak, hep chardom, hep chaning, gari lokbong, motor lokbong. Te jo ketok along, kelang along, bida along, hikha along ta bang aning paredun, angthin paredun si bang pini sahap nangvan, saba nangvan, kethe nangvan, keding nangvan, CM nangvan, EM nangvan, MP nangvan, MLA nangvan, minister nangvan. Te jo lasi pirthe pachethang nang, mindar pachethang nang, neli pachethang nang, nihang pachethang nang. Te jo lasi bang Karbi atum ta, Karbak atum ta. Te jo lasi netum boche along ta, sonse along ta. Te boche leme, sonse leme, boche kangthim, sonse kangthim. Boche klar, sonse klar, boche angsam, sonse klar. Te lasi abang lasi Karbi atum do-an Karbak do-an abang alam isi aki isi. Te jo lasi abang alam, abi angse asai isi, abi isi asai isi, bang chingki aling, bang chethan aling, bang kethe pen keding pen chingki, sa pen chingki, saba pen chingki ta. Te jo lasi abang ade patang atur pangtang alam pakroi ki pakroi, abi angse asai isi, abi isi asai isi, lasi abang pini Karbi atum ta Karbak atum ta jo. Te jo lasi Hemprek kangthim pu pirthe pachethang, mindar thang nang, neli pachethang nang, nihang pachethang nang. Te jo lasi netum Karbi atum an Karbak atum an ta netum ta kiru aling kemang aling, kiru aplang mang apleng. Te jo netum jirlo dam phello dam vuku dam vuki dam jirlo dam e phello dam e vuku dam e vuki dam e kangting dam e siring dam e. Te jo arbung along ta phe along ta jirlo vangthur nang, phello vangthur nang, vuku vangthur nang, vuki vangthur nang pu pirthe pachethang, mindar thang, neli pachethang, nihang pachethang nang. Te jo lasi nangtum Karbi atum jo Karbak atum, netum nangsu ra inpo, nangsu ra inpo, nangtum kiru aling, nangtum kemang aling. Te ding pangtang po, tur pangtang po, alam pakroi po, ki pakroi po, nangtum abi angse po, nangtum asai isi po. Te lasi nangtum Karbi atum Karbak atum Hemprek kangthim pen amen pen nangtum pran do-an mui do-an ta nokbepo atum nokbepi atum labangso pirthe pen mindar pen. Te nangtum pirthe chekak nang, mindar chekak nang pu pirthe, lasi pini arnam plangdam, arni plangdam pu pirthe pachethang, mindar thang, neli pachethang lo. Te jo lasi netum Karbi atum Karbak atum nangso atum nangsu atum. Te jo lasi netum kedamtang do-an ke, te jo lasi Hemprek amen pen netum pran do-an mui do-an chesong nokbepo nokbepi atum sita vi do, vi bu nanglo, phik bu nanglo. Ante jo lasi pini ke terim plangdamlo, teram plangdamlo, arnam plangdamlo, arni plangdamlo. Te lasi terim plangdam atum, teram plangdam atum, arnam plangdam atum, arni plangdam atum sitame nangtum jo labangso Karbi atum Karbak atum, neso atum nesu atum. Te jo kedamtang netum keklem ason, netum kedam ason, netum nokbepo ason, netum nokbepi ason. Te netum pirthe along mindar along nangtum nangsu angse nangsu bungse, nangtum nangchelang non pu, nangtum nangron nanghotang ateng lasi netum Karbi atum Karbak atum mate nangso atum nangsu atum ke pini nangtum keklem dam ason, nangtum kedam ason lasi netum nangso atum nangsu atum ke choklemlo chodamlo. Lasi choklemlo me chodamlo me, klem arong chodam arong, tiko ave, temang ave, rambeng ave, rangphang ave, porang nong charjung thang charjung. Te jo netum keklem along, netum kedam along, netum keru along, netum kemang along. Te jo keklem alang on-e, kedam alang on-e, chingkrin abang do, chingcha abang do, te chingkrin pachimi, chingcha patherak. Te jo lasi nangtum pirthe along mindar along, pirthe